Avant de nous plonger au cœur de cette méditation spirituelle, nous vous invitons à faire un geste simple qui est pour nous une immense bénédiction. En vous abonnant ou en partageant ce contenu, vous nous aidez à poursuivre notre mission de diffuser des messages de foi et d'espérance. Que la grâce divine illumine votre écoute et votre journée. Il est des existences qui semblent porter un fardeau invisible. Cette sensation persistante que, malgré tous vos efforts, une force obscure œuvre contre vous. Parfois, ce poids émane de personnes qui devraient vous soutenir, mais dont vous percevez intimement l'hostilité cachée. Ce n'est ni une illusion, ni une paranoïa, c'est une réalité spirituelle qui a un nom, l'envie agissante. Lorsqu'une personne vous envie profondément, ce n'est pas un simple sentiment qui reste confiné dans son cœur. L'envie engendre des malédictions. L'envie ouvre des portails spirituels. L'envie entrave littéralement votre prospérité et détourne les bénédictions qui vous sont destinées. C'est comme si quelqu'un creusait des fossés sur votre chemin. Vous tombez, vous vous relevez, pour chuter à nouveau, sans comprendre la cause de vos épreuves. Mais il existe un psaume, écrit par le roi David dans un moment de péril extrême. Il était littéralement assiégé, sa maison surveillée par des hommes cherchant à le tuer. Ceux qui auraient dû protéger loin du Seigneur conspiraient pour sa destruction. C'est dans ce contexte de siège total, de complot et d'attaque de toutes parts, que David reçut de Dieu une arme spirituelle si puissante qu'elle ne fit pas que le protéger, elle anéantit un à un les plans de ses ennemis. Ce psaume est le psaume 59. Aujourd'hui, en cet instant précis, vous allez découvrir comment activer la même puissance qui a préservé David et fait tomber ses adversaires dans les pièges qu'ils avaient eux-mêmes tendus. Car ce psaume n'est pas une simple lecture, c'est une sentence spirituelle à déclarer contre tout ce qui enchaîne votre vie financière, contre chaque parole de malédiction prononcée à votre encontre, contre toute forme d'envie qui bloque les portes devant vous. Nous allons vous montrer comment utiliser le psaume 59 d'une manière qui fera éclater les chaînes de la misère aujourd'hui même. Non pas demain, ni la semaine prochaine, mais aujourd'hui. Vous sentirez la différence, car lorsque ce psaume est activé correctement, le changement est immédiat. Les personnes qui s'opposaient à vous commenceront à reculer. Les portes qui étaient fermées s'ouvriront. Et ce sentiment de poids, de malchance constante, cette impression que rien ne réussit jamais pour vous, sera brisé. De plus, le psaume 59 ne se contente pas de briser les liens, il appelle la justice divine. Connaissez-vous ces personnes qui vous ont fait du mal et qui semblent prospérer en toute impunité? Ce psaume change cette dynamique, car Dieu est juste. En invoquant le psaume 59, vous placez la cause de votre vie entre les mains du juste juge, et il ne faillit jamais. Si vous êtes las de voir votre vie stagner tandis que d'autres progressent, si vous sentez qu'une force spirituelle vous retient, si vous désirez que toute malédiction et toute envie soient détruites une fois pour toutes, alors restez avec nous. Ce que vous allez apprendre ici n'est pas théorique, c'est un véritable combat spirituel, avec des résultats concrets. Et ceux qui se dressent contre vous découvriront qu'ils se sont attaqués à la mauvaise personne. Car quiconque touche à un oint de Dieu en paie le prix. Aujourd'hui, les chaînes se brisent au nom de Jésus. Ensemble, activons la puissance du psaume 59 sur votre vie. Ô Dieu très haut, Seigneur des armées, Père d'une miséricorde infinie, je me prosterne devant ton trône de gloire en ce moment sacré et j'invoque ta puissance libératrice. Comme le psalmiste David l'a crié dans le psaume 59, j'élève aussi ma voix et je supplie, délivre-moi de mes ennemis, ô mon Dieu. Protège-moi de ceux qui s'élèvent contre moi. Délivre-moi des artisans d'iniquité et sauve-moi des hommes sanguinaires. Seigneur, toi qui vois dans le secret, toi qui connais chaque conspiration tramée dans les ténèbres contre ma vie, je t'implore de rompre aujourd'hui toutes les chaînes qui me retiennent. Brise les liens de la misère qui ont étouffé ma prospérité. Anéantis les malédictions qui hantent mes pas. Annule toute jalousie et toute envie lancée contre moi. Père céleste, je reconnais que sans toi, je ne puis rien, mais avec toi, tout est possible. Tu es le Dieu qui ouvre la mer Rouge, qui renverse les murailles, qui transforme les déserts en jardins florissants. Aujourd'hui, je décrète que ta puissance se manifeste dans ma vie de manière surnaturelle. Seigneur Jésus-Christ, par ton sang précieux versé sur la croix du Calvaire, je revendique ma libération totale. Que ton sacrifice n'ait pas été vain dans mon existence. Brûle par ton feu purificateur toute œuvre des ténèbres qui a opéré contre moi. Saint-Esprit, souffle divin de Dieu, viens avec ta puissance dévastatrice et balaie de ma vie toute oppression démoniaque, toute sorcellerie lancée contre moi. Que tout mal retourne cette fois plus fort contre celui qui l'a envoyé. Que tout mauvais œil dirigé contre moi soit aveuglé par la lumière du Très-Haut.
Que toute langue qui s'élève pour m'accuser soit réduite au silence par la puissance de la parole de Dieu. Père bien-aimé, tu as déclaré dans le psaume 59 que tu es ma forteresse et mon haut refuge. Aujourd'hui, je me cache à l'ombre de tes ailes. Je me couvre du manteau de ta protection. Je crois et je confesse qu'aucune arme forgée contre moi ne prospérera. Tout jugement qui s'élèvera contre moi, je le condamnerai. Tel est l'héritage des serviteurs du Seigneur, et leur justice vient de toi, ô Dieu. Je déclare que les portes de l'enfer ne prévaudront pas contre moi, car j'appartiens au roi des rois. Seigneur, je te demande d'exposer tous les ennemis cachés qui conspirent dans l'ombre. Que la lumière de ta vérité révèle chaque mensonge, chaque trahison, chaque méchanceté dissimulée. Désarçonne les plans du malin contre ma famille, anéantis les desseins de ceux qui me veulent du mal. Confonds la langue de mes adversaires comme tu l'as fait à Babel. Ô Dieu, tu es mon défenseur. Tu es mon avocat céleste. Tu es celui qui mène mes combats. Je n'ai rien à craindre, car tu marches devant moi comme un guerrier vaillant. Le Seigneur est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je peur? Le Seigneur est la forteresse de ma vie, qui pourrait m'effrayer? Père Tout-Puissant, j'appelle à la destruction de toute sentence de misère décrétée contre ma vie. Romps aujourd'hui les cycles de pauvreté qui ont tourmenté ma famille de génération en génération. Brise les menottes financières qui entravent ma prospérité. Ouvre les écluses des cieux et déverse sur moi une bénédiction sans mesure. Que l'abondance de Dieu déborde dans ma maison. Que les promesses de Deutéronome 28 s'accomplissent dans ma vie maintenant, Seigneur. Je refuse de vivre un jour de plus sous l'oppression spirituelle. Je me lève au nom de Jésus et je décrète ma liberté. Aujourd'hui est le jour de ma libération. Aujourd'hui est le jour de mon miracle. Aujourd'hui, les chaînes se brisent. Aujourd'hui, les prisons s'ouvrent. Aujourd'hui, l'impossible devient possible, car le Dieu de l'impossible est avec moi. Ô Père, que ton Saint-Esprit me revête de la puissance d'en haut. Que ton onction qui brise les joues descende sur ma tête comme l'huile précieuse qui coulait sur la barbe d'Aaron. Rends-moi capable de vaincre toute adversité. Fortifie-moi pour résister au diable jusqu'à ce qu'il fuit loin de moi. Emplis-moi de courage pour affronter les géants qui se dressent sur mon chemin. Seigneur, je mets ma confiance totale en toi. Je me repose sur tes promesses. Je m'appuie sur ta fidélité. Tu n'as jamais failli, et ce n'est pas avec moi que tu commenceras. Amen et Amen. Dieu d'abondance, Seigneur de la providence céleste, Père qui soutient les cieux et la terre par ta puissance infinie, je viens devant toi en cet instant pour réclamer la rupture définitive de tous les liens de misère qui ont emprisonné ma vie financière. Je décrète au nom de Jésus-Christ qu'aujourd'hui cessent les cycles de pénurie, aujourd'hui s'achèvent les saisons de manque, aujourd'hui se rompent les chaînes de la pauvreté qui m'ont maintenu captif. Seigneur, tu as déclaré dans ta parole que tu es venu pour que nous ayons la vie, et la vie en abondance. Je revendique cette promesse maintenant. Père Céleste, je confesse avoir vécu en deçà de la norme que tu as préparée pour moi. J'ai accepté des miettes quand tu offrais un banquet. Je me suis conformé à la rareté quand tu promettais la profusion. Mais aujourd'hui, je dis, assez. Assez de la mentalité de pauvreté, assez des pensées de défaite financière. Assez d'accepter la misère comme une fatalité. Ô Dieu, tu es le créateur de l'or et de l'argent. À toi appartiennent les richesses de 1000 collines. Toutes choses sont à toi. Et si je suis ton enfant, alors je suis héritier de tes richesses. Seigneur, je te supplie de briser toute malédiction financière qui opère dans ma vie. Que tout décret de pauvreté émis contre moi soit annulé maintenant par le sang de Jésus. Que toute parole négative prononcée sur mes finances soit effacée par la puissance de la croix. Que tout rituel occulte accompli pour me maintenir dans la misère soit défait par le feu du Saint-Esprit. Père bien-aimé, je te demande de détruire les racines spirituelles de la pénurie. Que le Seigneur arrache de ma vie toute semence d'échec plantée par l'ennemi. Que toute connexion spirituelle avec la pauvreté générationnelle soit coupée. Seigneur Jésus, toi qui as multiplié les pains et les poissons, multiplie maintenant mes ressources. Toi qui as changé l'eau en vin, transforme ma situation financière. Toi qui as payé l'impôt avec une pièce tirée de la bouche d'un poisson, pourvois de manière surnaturelle à mes besoins. Ô Dieu, ouvre des portes d'emploi qu'aucun homme ne peut fermer. Crée des opportunités d'affaires qui ne peuvent venir que de toi. Connecte-moi aux bonnes personnes qui apporteront la prospérité. Dirige-moi vers les lieux où l'abondance s'écoule.
Père Tout-Puissant, je décrète que le dévoreur est réprimandé dans ma vie. Conformément à Malachie 3, je suis un donateur fidèle de la dîme et tu as promis de menacer le dévoreur pour moi. Aujourd'hui, je vois cette promesse s'accomplir. Les portes des greniers s'ouvrent, les fenêtres des cieux s'ouvrent en grand. La bénédiction descend comme une pluie torrentielle. Que ma table soit bien garnie, que mon garde-manger déborde. Que mon compte en banque soit multiplié, que mes investissements fructifient. Que mes projets prospèrent, que mes idées se transforment en profit. Ô Dieu de Joseph en Égypte, de même que tu as élevé ton serviteur de prisonnier à gouverneur, élève-moi de la misère à la prospérité. Comme tu as béni Abraham de troupeaux et de richesses, bénis-moi aussi. Comme tu as fait de Salomon l'homme le plus riche de son temps, fais de moi une personne prospère. Père céleste, je romps maintenant tout pacte de pauvreté fait par mes ancêtres. Toute alliance spirituelle avec la misère établie dans mon lignage familial, je la défais par la puissance du nom de Jésus. Je déclare que je suis une nouvelle création et que les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Mon histoire financière est réécrite par le doigt de Dieu. Seigneur, implante dans mon esprit une mentalité d'abondance. Que je pense comme un enfant du roi et non comme un mendiant. Que je prononce des paroles de prospérité et non de pénurie. Que j'agisse avec la confiance de celui qui sert le Dieu qui pourvoit à tout. J'ordonne que ma vie financière reflète la gloire de mon Père céleste. Que ma prospérité soit un témoignage du Dieu vivant. Que mon abondance soit un instrument de bénédiction pour les autres. Seigneur, je m'engage à t'honorer avec mes biens, à utiliser ma prospérité pour étendre ton royaume, à être un canal de bénédiction pour les nécessiteux. Père bien-aimé, je crois qu'à partir d'aujourd'hui, tout change. La misère appartient au passé. L'abondance est arrivée pour rester. Au nom de Jésus. Amen. Dieu éternel, Seigneur qui brise toutes les chaînes, Père libérateur qui rompt tout joug d'oppression, je viens devant toi le cœur contrit et l'esprit brisé, pour implorer la destruction complète de toutes les malédictions générationnelles qui ont poursuivi ma famille à travers les âges. Seigneur, tu connais l'histoire de mon lignage. Tu vois les péchés de mes ancêtres. Tu connais les alliances spirituelles conclues dans le passé qui jettent encore des ombres sur mon présent. Père céleste, je te supplie que par le sang purificateur de Jésus-Christ, toute malédiction soit brisée maintenant. Seigneur, il est écrit dans l'Exode que tu punis l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la 3e et la 4e génération. Mais il est aussi écrit que Jésus-Christ s'est fait malédiction pour nous sur la croix afin de nous libérer. Je m'approprie cette vérité libératrice. Je déclare que la malédiction a été brisée au calvaire. Le prix a été payé, la sentence a été annulée, la condamnation a été abolie. Ô Dieu, je renonce à tout pacte démoniaque fait par mes ancêtres. Tout accord avec les forces des ténèbres établies dans mon arbre généalogique, je le défais par la puissance du nom de Jésus. Toute alliance avec des entités maléfiques, conclue par ignorance ou par rébellion, je la romps maintenant. Toute dédicace à des idoles, toute consultation de médium, toute pratique de l'occultisme réalisée par mes grands-parents, arrière-grands-parents ou au-delà, je la déclare nulle et sans effet sur ma vie. Père bien-aimé, je coupe à la racine tout héritage spirituel négatif. Tout schéma destructeur qui s'est répété de génération en génération est brisé aujourd'hui. Tout cycle d'alcoolisme, de dépendance, d'adultère, de divorce, de suicide, de violence, de folie ou de maladie qui a tourmenté ma famille, j'ordonne qu'il cesse maintenant au nom de Jésus-Christ. Seigneur, que ma génération soit le point de bascule. Que je sois l'instrument de Dieu pour inverser l'histoire de ma famille. Qu'à travers moi vienne la libération pour ceux qui viendront après. Ô Dieu Tout-Puissant, j'invoque le sang de Jésus sur mon lignage. Que ce sang purifie mon héritage. Que ce sang lave ma génétique spirituelle. Que ce sang transforme mon ADN céleste. Père céleste, je décrète que toute parole de malédiction prononcée sur ma famille perd son pouvoir maintenant. Toute sentence d'échec, de pauvreté, de maladie ou de mort prématurée est révoquée. Toute prophétie négative émise par des sorciers, des mages ou de faux prophètes est annulée. Seigneur Jésus, tu as dit que tu nous as donné l'autorité de marcher sur les serpents et les scorpions, et sur toute la puissance de l'ennemi. Aujourd'hui, j'utilise cette autorité. Je marche sur toute malédiction. J'écrase toute œuvre maléfique. Je détruis toute forteresse démoniaque édifiée sur ma famille. Père bien-aimé, je t'implore d'envoyer tes anges guerriers pour mener cette bataille spirituelle.
Que l'armée céleste encercle ma maison et expulse toutes les forces des ténèbres. Que Michel et ses anges combattent dans le monde spirituel en ma faveur. Que la présence du Saint-Esprit envahisse ma demeure et purifie chaque pièce. Seigneur, je demande un nettoyage spirituel profond dans ma vie. Que tout ce qui est contaminé soit sanctifié. Que tout ce qui est lié soit libéré. Que tout ce qui est mort soit ressuscité. Ô Dieu, je déclare que je suis une nouvelle créature en Jésus-Christ. Les choses anciennes sont passées, et voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Je ne suis pas le produit de mon passé, mais le projet de mon avenir en Dieu. Peu importe ce que mes ancêtres ont fait, je choisis de servir le Seigneur. Peu importe les malédictions qui pesaient sur moi, je suis libre par la puissance de la croix. Père Céleste, j'établis aujourd'hui une nouvelle alliance pour ma famille, une alliance de bénédiction, de prospérité, de santé et de vie abondante. Je déclare que mes enfants et mes petits-enfants hériteront de bénédiction et non de malédiction. Que ma descendance marchera dans la sainteté et non dans le péché. Que mon lignage servira le Seigneur de génération en génération. Seigneur, je m'engage à être un maillon de bénédiction et non de malédiction, à transmettre un héritage spirituel positif, à laisser un legs de foi. Père bien-aimé, merci pour la libération. Au nom de Jésus, Amen. Dieu très haut, bouclier protecteur de mon âme, forteresse inébranlable qui me garde de tout mal, je viens devant toi en ce moment sacré pour implorer ta protection divine contre toute envie, tout mauvais œil, tout regard malveillant et toute énergie négative dirigée contre ma vie. Seigneur, tu connais ceux qui se réjouissent de ma chute et s'attristent de ma victoire. Tu vois les cœurs remplis de jalousie qui ne supportent pas mon progrès. Tu connais les langues venimeuses qui médisent de moi dans mon dos. Père Céleste, je te supplie d'être mon défenseur contre ces adversaires. Couvre-moi de ton manteau de protection invisible. Enveloppe-moi de l'armure complète de Dieu décrite en Éphésiens. Que le casque du salut protège mon esprit. Que la cuirasse de la justice garde mon cœur. Que le bouclier de la foi éteigne tous les traits enflammés du malin. Seigneur Jésus-Christ, par ton sang précieux versé sur la croix, je revendique une immunité spirituelle contre toute envie. Qu'aucun regard malveillant n'ait de pouvoir sur moi. Qu'aucune énergie négative ne m'atteigne. Qu'aucune parole mal intentionnée ne m'affecte. Ô Dieu, tu as dit dans le psaume 59 que tu te ris de ceux qui conspirent contre tes enfants. Tu te moques des nations qui se lèvent contre toi. Aujourd'hui, je me repose dans cette vérité. Je ne craindrai ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui rôde dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Père bien-aimé, je décrète que tout sortilège lancé contre moi retourne cette fois plus fort à celui qui l'a envoyé. Toute sorcellerie faite avec mon nom est défaite par le feu du Saint-Esprit. Tout travail spirituel préparé pour me détruire est détruit par la main puissante de Dieu. Toute offrande maléfique déposée à un carrefour perd son effet. Toute offrande livrée à des esprits malins est rejetée. Seigneur, j'invoque l'aveuglement spirituel de tous les envieux. Que leurs yeux malveillants soient couverts par la lumière divine. Qu'ils ne puissent plus me voir dans le monde spirituel. Que je sois invisible pour les forces des ténèbres qui opèrent à travers eux. Ô Dieu Tout-Puissant, place un miroir spirituel autour de moi. Que tout mal envoyé dans ma direction soit réfléchi et retourne à son origine. Que les envieux récoltent ce qu'ils ont semé, qu'ils goûtent au poison qu'ils ont préparé pour moi. Qu'ils tombent dans la fosse qu'ils ont creusée pour mes pieds. Père Céleste, je te demande d'exposer publiquement ceux qui conspirent en secret. Que la lumière de la vérité révèle les œuvres des ténèbres. Que tout faux ami soit démasqué. Que tout traître déguisé soit découvert. Seigneur Jésus, toi qui as désarmé les principautés et les puissances à la croix, désarme maintenant tout pouvoir démoniaque activé par l'envie contre moi. Que les démons de l'envie, de la jalousie, de la compétition malveillante et de la destruction soient liés et jetés dans l'abîme. Qu'il n'ait plus accès à ma vie, à ma famille, à mon travail, à mes finances ou à mes relations. Ô Dieu, je t'implore de verser une huile de joie sur ma tête, que ma table soit dressée en présence de mes adversaires. Que ma coupe déborde pendant que mes ennemis observent. Que je sois si béni que même les envieux doivent reconnaître que Dieu est avec moi. Père bien-aimé, je demande la sagesse pour discerner les vrais amis des faux. Que le Saint-Esprit m'avertisse des personnes dangereuses autour de moi. Que j'ai la sensibilité spirituelle pour percevoir les énergies négatives. Que je sache quand m'éloigner des environnements toxiques. Seigneur, je décrète que je marche à l'ombre du Tout-Puissant, j'habite sous l'abri du Très-Haut,
je repose protégé par les ailes divines. Aucun mal ne m'arrivera, aucun fléau n'approchera de ma tente. Car à ses anges, Dieu a donné des ordres à mon sujet pour me garder dans toutes mes voies. Père céleste, je mets ma pleine confiance en ta protection. Je sais que si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? Je sais que celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Seigneur, merci d'être mon refuge et ma forteresse. Merci de me garder comme la prunelle de tes yeux. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur des armées, Dieu guerrier qui mène les batailles de ton peuple, Roi des rois qui n'a jamais perdu une guerre spirituelle, je me présente devant toi comme un soldat de ton armée céleste pour livrer bataille contre les ennemis cachés qui conspirent dans les ténèbres contre ma vie. Père Tout-Puissant, tu as déclaré dans le psaume 59 qu'il n'y a en moi ni transgression ni péché, mais que malgré cela, les ennemis se rassemblent contre moi. Ils complotent ma destruction sans que je ne leur en ai donné de motif. Seigneur, réveille-toi pour m'aider et vois ma cause. Tu es le Dieu qui voit l'invisible. Tu es celui qui connaît les secrets cachés dans l'ombre. Tu sais qui sont mes véritables adversaires spirituels. Père céleste, je t'appelle à révéler les ennemis cachés qui opèrent dans les coulisses de ma vie. Expose les principautés qui gouvernent ma région. Démasque les puissances qui dominent ma ville. Montre-moi les esprits malins qui contrôlent les personnes autour de moi. Seigneur Jésus-Christ, je me revêts aujourd'hui de l'armure complète de Dieu pour résister aux jours mauvais. J'ai la vérité pour ceinture, la cuirasse de la justice pour vêtements, les pieds chaussés de la préparation de l'évangile de paix, le bouclier de la foi à la main, le casque du salut sur la tête, l'épée de l'esprit dans la main droite. Ô Dieu, je ne lutte pas contre la chair et le sang, mais contre les principautés, contre les puissances, contre les dominateurs de ce monde de ténèbres, contre les forces spirituelles de la méchanceté dans les lieux célestes. C'est pourquoi j'invoque ta puissance surnaturelle pour vaincre cette guerre. Père bien-aimé, j'ordonne au nom de Jésus que toute principauté territoriale qui gouverne ma vie soit déposée maintenant. Que toute puissance démoniaque établie sur ma famille soit détrônée. Que tout esprit gouverneur des ténèbres soit expulsé de ma maison. Que toute force maligne installée sur mon lieu de travail soit enlevée. Seigneur, envoie tes anges guerriers pour mener la bataille spirituelle en ma faveur. Que Michel et son armée céleste descendent des hauteurs et combattent les démons qui m'attaquent. Que Gabriel apporte des messages de victoire. Que des légions d'anges campent autour de moi comme ils ont campé autour d'Élysée. Ô Dieu Tout-Puissant, je décrète que tout plan secret de l'ennemi contre moi est anéanti maintenant. Toute stratégie démoniaque est déjouée. Toute conspiration des ténèbres est découverte et défaite. Toute attaque spirituelle planifiée contre moi échoue complètement. Père céleste, j'invoque le sang de Jésus sur ma vie. Que ce sang forme une muraille de protection autour de moi. Que ce sang soit une barrière infranchissable pour les démons. Que ce sang purifie mon atmosphère spirituelle. Seigneur, je lis tout esprit de mort qui a été envoyé contre moi. Je lis tout démon de maladie qui tente de me détruire. Je lis tout esprit de ruine financière qui opère contre ma prospérité. Je lis tout démon de discorde qui tente de détruire ma famille. Et après les avoir liés, je les jette dans l'abîme au nom de Jésus-Christ. Ô Dieu, tu es ma tour forte, mon château imprenable, ma forteresse inébranlable. Aucun ennemi, aussi puissant soit-il, ne peut m'atteindre quand je suis caché en toi. Je me réfugie sous tes ailes, comme le poussin se cache sous les ailes de sa mère. Père bien-aimé, je confesse que celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Le Saint-Esprit qui habite en moi est infiniment supérieur à tous les démons de l'enfer réunis. J'ai la victoire garantie parce que Christ a déjà vaincu à la croix. La bataille a déjà été gagnée au calvaire. Les ennemis ont déjà été vaincus il y a 2000 ans. Seigneur, je me lève en vainqueur et non en victime, en tête et non en queue, en conquérant et non en conquis. Je déclare que je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Ni la tribulation, ni l'angoisse, ni la persécution, ni la faim, ni la nudité, ni le péril, ni l'épée ne pourront me séparer de l'amour de Christ. Père céleste, merci pour la victoire. Merci de combattre pour moi. Merci d'être mon défenseur. Au nom de Jésus-Christ. Amen et Amen. Dieu de provision infinie, Seigneur qui fait pleuvoir la manne du ciel, Père généreux qui pourvoit à tous mes besoins selon tes richesses dans la gloire, je viens devant toi en cet instant pour déclarer la prospérité et l'abondance sur ma vie. Seigneur,
tu as déclaré dans le psaume 59 que tu chanterais ta force et que le matin tu célébrerais avec joie ta miséricorde. Aujourd'hui, je chante des louanges au Dieu qui me bénit. Aujourd'hui, j'exalte le nom de celui qui me fait prospérer. Père céleste, je décrète que les portes de l'abondance s'ouvrent maintenant sur ma vie. Les fenêtres du ciel s'ouvrent en grand et la bénédiction descend comme une tempête, comme une pluie torrentielle qui ne peut être contenue, comme une avalanche de prospérité qui ne peut être arrêtée. Seigneur Jésus-Christ, toi qui as multiplié 5 pains et 2 poissons pour nourrir 5000 personnes, multiplie maintenant mes ressources. Que le peu que j'ai entre les mains soit transformé en beaucoup. Que mon salaire soit multiplié surnaturellement. Que mes économies croissent de manière inexplicable. Ô Dieu, je déclare que je suis béni en ville et béni à la campagne. Béni en entrant et béni en sortant. Le fruit de mes entrailles est béni, le fruit de ma terre est béni, et le fruit de mon travail est béni. Mon panier et ma huche débordent. Tout ce que mes mains touchent prospère. Tout ce dans quoi je m'implique fructifie. Père bien-aimé, je te supplie d'ouvrir des portes d'opportunités qu'aucun homme ne peut fermer, de me connecter avec des personnes d'influence qui apporteront des affaires prospères, de me diriger vers des investissements rentables, de me guider vers des projets couronnés de succès. Seigneur, je demande la sagesse de Salomon pour gérer les richesses qui viendront. Que je sois prudent avec l'argent, que j'investisse avec intelligence, que je multiplie avec sagesse, que je distribue avec générosité. Ô Dieu Tout-Puissant, je décrète que le dévoreur est réprimandé dans ma vie. Malachie 3 promet que si je suis fidèle dans les dîmes et les offrandes, tu ouvriras les fenêtres du ciel et déverseras des bénédictions sans mesure. Seigneur, je suis un donateur fidèle. J'honore ta maison avec mes ressources. Je mets le royaume de Dieu en premier. Par conséquent, je revendique l'accomplissement de cette promesse. Que les fléaux soient éloignés, que les pertes soient empêchées, que les imprévus financiers soient bloqués. Père céleste, je t'appelle à enlever toute barrière qui entrave ma prospérité, que tout blocage spirituel sur mes finances soit détruit, que tout plafond de verre qui limite ma croissance soit brisé, que tout mur qui me sépare de l'abondance soit renversé. Seigneur Jésus, de même que tu as conduit Pierre à pêcher une grande quantité de poissons après une nuit d'échecs, conduis-moi maintenant à récolter des résultats extraordinaires. Que mes affaires fructifient abondamment. Que mes ventes explosent. Que mes bénéfices se multiplient. Que mes investissements rapportent au-delà de toute attente. Ô Dieu, je déclare que les dettes sont remboursées, les factures sont payées, les déficits sont effacés. Mon nom est purifié, mon crédit est restauré. Ma situation financière est complètement transformée. Père bien-aimé, je décrète que la promotion vient de toi, l'augmentation de salaire vient de toi, les bonus inattendus viennent de toi, les héritages bénis viennent de toi, les contrats lucratifs viennent de toi, les clients abondants viennent de toi. Seigneur, je m'engage à utiliser la prospérité qui vient pour glorifier ton nom, pour bénir ma famille, pour aider les nécessiteux, pour étendre ton royaume sur la terre. Que mon abondance soit un témoignage du Dieu vivant. Que ma richesse pointe vers toi. Ô Dieu, je confesse que le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il dresse devant moi une table en face de mes adversaires. Il oint d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Père céleste, merci pour la prospérité, merci pour l'abondance, merci de faire de moi un canal de bénédiction, au nom de Jésus-Christ. Amen. Dieu fidèle, Seigneur qui ne faillit jamais, Père de toute espérance et de toute consolation, je viens devant toi en cet instant pour implorer le renforcement de ma foi et l'augmentation de ma confiance en ta puissance illimitée. Seigneur, le psaume 59 déclare que tu es ma forteresse et mon refuge au jour de la détresse. Aujourd'hui, je fais de cette vérité le fondement de ma vie. Aujourd'hui, j'établis ma foi sur le roc inébranlable qu'est le Christ Jésus. Père céleste, je reconnais avoir vacillé dans les moments de tribulation. Je confesse que ma foi a été petite face à de grands défis. J'admets avoir douté quand j'aurais dû croire. Mais maintenant, je crie, Seigneur, augmente ma foi, fortifie ma confiance, renouvelle mon espérance. Ô Dieu, tu es l'auteur et le consommateur de la foi. Tu es celui qui peut faire infiniment plus que tout ce que nous demandons ou pensons. Tu es le Dieu de l'impossible. Pour toi, rien n'est impossible. Aucun problème n'est trop grand. Aucune situation n'est trop compliquée.
Aucun défi n'est trop difficile. Père bien-aimé, je décrète que ma foi ne se fonde pas sur les circonstances, mais sur ta parole. Elle ne dépend pas des sentiments, mais de tes promesses. Elle ne se base pas sur ce que je vois, mais sur ce que je crois. La foi est l'assurance des choses qu'on espère, et la conviction des faits qu'on ne voit pas. Seigneur Jésus-Christ, tu as dit que si nous avions la foi comme un grain de sénévé, nous pourrions ordonner aux montagnes de se déplacer, et elles se déplaceraient. Aujourd'hui, je commande aux montagnes de difficulté de sauter de mon chemin, que les obstacles impossibles soient transportés dans la mer, que les problèmes gigantesques disparaissent par la puissance de ma foi en toi. Ô Dieu Tout-Puissant, je mets ma pleine confiance en ta fidélité. Tu n'as jamais menti. Tu n'as jamais failli. Tu n'as jamais abandonné tes enfants. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Si tu as été fidèle avec Abraham, tu seras fidèle avec moi. Si tu as soutenu Joseph en prison, tu me soutiendras dans l'épreuve. Si tu as délivré Daniel de la fosse au lion, tu me délivreras de toute menace. Père céleste, je déclare que rien ne peut me séparer de ton amour, ni la tribulation, ni l'angoisse, ni la persécution, ni la faim, ni la nudité, ni le péril, ni l'épée, ni aucune puissance, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra me séparer de l'amour de Dieu qui est en Jésus-Christ. Seigneur, je m'attache à toi comme le sarment s'attache à la vigne. Je demeure en toi comme la branche reste liée au tronc. Sans toi, je ne peux rien faire, mais avec toi, je peux tout. Tu es ma force quand je me sens faible. Tu es mon espoir quand tout semble perdu. Tu es ma lumière quand les ténèbres m'entourent. Ô Dieu, je te demande d'augmenter ma capacité à te faire confiance, que je me repose sur tes promesses même lorsque les circonstances les contredisent. Que je reste ferme même lorsque tout s'effondre autour de moi. Que je continue de croire même lorsque je ne vois aucun signe de réponse. Père bien-aimé, tu es mon refuge et ma forteresse. Tu es un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée, et que les montagnes chancellent au cœur des mers. Quand les flots de la mer mugissent, écument, se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Le Seigneur des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une autre retraite. Seigneur Jésus, je me souviens de ta parole à l'apôtre Pierre quand il a commencé à sombrer dans les eaux, homme de peu de foi, pourquoi as-tu douté? Aujourd'hui, je choisis de ne pas douter. Aujourd'hui, je décide de croire. Aujourd'hui, je m'engage à te faire pleinement confiance. Ô Dieu, je confesse que celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Je suis un enfant du roi. Je suis héritier des promesses. Je suis plus que vainqueur. Non par mes forces ou mes capacités, mais par le Saint-Esprit qui habite en moi. Père céleste, merci d'être mon rocher inébranlable. Merci d'être mon ancre au milieu des tempêtes. Merci de ne jamais m'abandonner. Seigneur, je déclare que ma foi est fondée en toi. Ma confiance est déposée entre tes mains. Mon espoir est ancré dans ta fidélité. Je crois, et c'est pourquoi je parle. J'ai confiance, et c'est pourquoi je ne crains rien. Au nom de Jésus. Amen. Dieu restaurateur, Seigneur qui guérit les cœurs brisés, Père de toute consolation qui panse les blessures les plus profondes de l'âme, je viens devant toi en cet instant pour implorer la restauration complète de ma famille et la guérison de mes émotions. Seigneur, tu connais les douleurs que je porte, tu vois les rancœurs accumulées. Tu connais les traumatismes non résolus. Tu comprends les larmes versées en secret. Père céleste, je te supplie de verser ton baume guérisseur sur ma vie. Que ton huile de joie remplace le deuil. Que ta paix, qui surpasse toute intelligence, envahisse mon cœur. Que ton amour parfait chasse toute peur. Ô Dieu, j'invoque la restauration des relations brisées dans ma famille. Là où il y a division, apporte l'union. Là où il y a rancune, apporte le pardon. Là où il y a inimitié, apporte la réconciliation. Là où il y a froideur, apporte l'amour. Seigneur Jésus-Christ, tu es venu pour restaurer toutes choses, pour guérir les cœurs brisés, pour proclamer la libération aux captifs, pour restaurer les années que les sauterelles ont dévorées. Aujourd'hui, je revendique cette restauration sur ma maison. Père bien-aimé, je te demande de guérir la relation entre mari et femme, de faire fondre les cœurs endurcis par l'orgueil, de rapprocher ceux qui se sont éloignés, de ranimer l'amour qui s'est refroidi, de restaurer l'intimité qui s'est perdue, de renouveler les vœux qui ont été oubliés.
Seigneur, je t'implore de guérir la relation entre parents et enfants, de construire des ponts là où il y a des murs, d'ouvrir le dialogue là où il y a le silence, de générer la compréhension là où il y a le jugement, de planter l'amour là où le ressentiment a grandi. Ô Dieu Tout-Puissant, j'appelle à la guérison des blessures émotionnelles qui m'ont marqué. Que tout rejet subi dans l'enfance soit guéri maintenant. Que tout abandon expérimenté soit restauré. Que tout abus vécu soit traité par ta puissance. Que toute parole destructrice entendue soit effacée de ma mémoire. Père Céleste, je décrète que mon esprit est renouvelé, mes pensées sont transformées, mes émotions sont équilibrées, mon âme est restaurée. Seigneur, je pardonne à ceux qui m'ont blessé. Je libère de toute dette émotionnelle ceux qui m'ont fait du mal. Je choisis de ne pas garder de rancune. Je décide de ne pas nourrir l'amertume. Je m'engage à pardonner comme Christ m'a pardonné. Ô Dieu, je te demande de restaurer la paix dans mon foyer. Que ma maison soit un lieu de refuge et non de conflit, un environnement d'amour et non de querelle, un espace de joie et non de tristesse, un territoire de bénédiction et non de malédiction. Père bien-aimé, je te supplie d'expulser tout esprit de discorde de ma famille, de lier tout démon de division, de chasser tout esprit de querelle, de détruire toute œuvre maléfique qui tente de détruire mon mariage et de séparer mes enfants. Seigneur Jésus, tu as déclaré que toute maison divisée contre elle-même ne peut subsister. C'est pourquoi j'ordonne que toute division soit défaite maintenant, que l'unité prévale, que l'harmonie règne, que l'amour triomphe. Ô Dieu, j'invoque la guérison de la dépression qui m'opprime, la libération de l'anxiété qui me tourmente, la fin de la panique qui me paralyse, la victoire sur la peur qui me domine. Père Céleste, tu ne m'as pas donné un esprit de timidité, mais de force, d'amour et de sagesse. Seigneur, je décrète que ma famille sera sauvée. Mon conjoint servira le Seigneur. Mes enfants marcheront dans la sainteté. Mes petits-enfants connaîtront Dieu. Ma maison et moi, nous servirons le Seigneur. Ô Dieu, je t'implore de déverser ton Saint-Esprit sur ma demeure. Que ta présence habite chaque pièce. Que ta gloire remplisse ma maison. Que ta paix demeure sous mon toit. Père bien-aimé, merci d'être le Dieu qui restaure. Merci de guérir les cœurs brisés. Merci de réparer ce qui est cassé. Merci de reconstruire ce qui a été détruit. Seigneur, je suis convaincu que, tout comme tu as restauré Job au double, tu me restaureras aussi. Comme tu as guéri les blessures d'Israël, tu guériras mes douleurs. Comme tu as ramené les exilés à la maison, tu ramèneras ma famille à la communion. Je crois en la restauration complète. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Dieu victorieux, Seigneur qui ne perd jamais de bataille, Père glorieux qui transforme les défaites en triomphe, je viens devant toi en cet instant pour réclamer la victoire totale sur toutes les adversités et tribulations que j'affronte. Seigneur, le psaume 59 déclare que tu es ma haute tour, mon refuge au jour de la détresse. Aujourd'hui, je monte dans cette tour spirituelle. Aujourd'hui, je me réfugie dans cette forteresse inébranlable. Père Céleste, je reconnais que les défis ont été grands, les luttes intenses, les batailles constantes. Mais je déclare que celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Ô Dieu, je ne me courbe pas devant les circonstances adverses, je ne me rends pas devant les difficultés, je n'abandonne pas devant les obstacles, car tu es avec moi. Et si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? Seigneur Jésus-Christ, tu as vaincu le monde. Tu as triomphé de la mort. Tu as écrasé la tête du serpent. Tu as dépouillé les principautés et les puissances. Et si tu as vaincu, je vaincrai aussi, car je suis en toi. Père bien-aimé, je décrète que toute adversité venue pour me détruire sera transformée en témoignage. Toute tribulation surgie pour me faire tomber sera convertie en tremplin. Toute difficulté apparue pour m'affaiblir sera utilisée pour me fortifier. Tout problème venu pour me tuer sera un instrument de promotion. Ô Dieu Tout-Puissant, je t'appelle à transformer mon désert en jardin, ma pénurie en abondance, ma maladie en santé, ma tristesse en joie, mon deuil en danse, ma captivité en liberté. Seigneur, de même que Joseph a été exalté de la prison au palais, exalte-moi de l'humiliation à l'honneur. Comme Daniel est sorti indemne de la fosse au lion, délivre-moi de toute menace. Comme les 3 jeunes Hébreux n'ont pas été brûlés dans la fournaise ardente, préserve-moi au milieu du feu de l'épreuve. Comme Job a été restauré au double après ses pertes, restaure-moi abondamment. Père Céleste,
je confesse que ces légères et momentanées tribulations produisent pour moi un poids éternel de gloire, que les souffrances du temps présent ne sont pas à comparer avec la gloire qui sera révélée en moi, que toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Ô Dieu, je déclare que je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Je ne suis pas une victime. Je suis un vainqueur. Je ne suis pas un vaincu. Je suis un conquérant. Je ne suis pas un opprimé. Je suis un triomphateur. Je ne suis pas esclave des circonstances. Je suis un enfant du roi des rois. Seigneur, je te demande de me donner la force de supporter jusqu'à ce que la victoire arrive. De me soutenir quand mes genoux fléchissent. De me relever quand je tombe. De m'encourager quand je me décourage. De me donner du courage quand je prends peur. Père bien-aimé, j'appelle à ce que tout géant qui se lève contre moi soit renversé. Que toute muraille de Jéricho qui me bloque s'effondre. Que toute mer rouge qui m'empêche s'ouvre. Que toute tempête qui m'effraie se calme. Que toute montagne qui m'intimide soit enlevée. Ô Dieu, je décrète que je marche de victoire en victoire, de gloire en gloire, de conquête en conquête, de miracle en miracle, de bénédiction en bénédiction. Il n'y a pas de recul dans ma vie. Il n'y a pas de défaite sur mon chemin. Il n'y a pas d'échec dans mon destin. Seigneur Jésus, tu as promis que dans ce monde nous aurions des afflictions, mais que nous devions prendre courage car tu as vaincu le monde. Aujourd'hui, je m'approprie cette victoire. Aujourd'hui, je célèbre ce triomphe. Aujourd'hui, je commémore cette conquête. Père céleste, je suis convaincu qu'après la nuit vient le jour, après la tempête vient le calme, après les pleurs vient la joie, après la vallée vient la montagne, après la croix vient la résurrection. Ô Dieu, je te remercie d'avance pour la victoire. Merci parce que tu as déjà remporté cette bataille. Merci parce que le triomphe est déjà garanti. Merci parce que la conquête est déjà assurée. Seigneur, je lève ma bannière de victoire. Je chante mon cantique de triomphe. Je déclare ma proclamation de conquête. Aucune adversité ne m'arrêtera. Aucune tribulation ne me paralysera. Aucun obstacle ne m'empêchera, car plus grand est le Dieu qui est en moi. Victoire complète au nom de Jésus-Christ. Amen. Dieu des miracles, Seigneur qui transforme les histoires, Père glorieux qui réécrit les destins, je viens devant toi en cet instant pour déclarer prophétiquement la transformation radicale qui s'opère dans ma vie. Seigneur, comme le psalmiste l'a déclaré dans le psaume 59, qu'il chanterait ta force et que le matin il exalterait avec jubilation ta bonté, j'élève aussi ma voix pour prophétiser sur le nouveau temps qui a commencé. Père céleste, je décrète que mon histoire est réécrite par les mains de Dieu. Mon passé de misère a été effacé. Mon présent de lutte est en train d'être vaincu. Mon avenir de gloire est en train d'être établi. Ô Dieu, je prophétise que les liens de la pauvreté qui me retenaient sont complètement rompus. Les chaînes de la misère qui me limitaient ont été détruites. Les menottes financières qui m'emprisonnaient ont été brisées. À partir d'aujourd'hui, je marche dans la prospérité. Seigneur Jésus-Christ, je déclare que les malédictions générationnelles qui poursuivaient ma famille ont été anéanties. Les cycles destructeurs qui se répétaient de génération en génération ont été interrompus. Les schémas négatifs qui dominaient mon lignage ont été éliminés. Je suis une nouvelle créature et j'inaugure une nouvelle génération de bénédictions. Père bien-aimé, je prophétise que toute envie lancée contre moi a perdu son pouvoir. Tout mauvais œil dirigé contre moi a été aveuglé. Toute énergie négative envoyée dans ma direction a été retournée. Je suis protégé par l'armure de Dieu et aucune arme forgée contre moi ne prospérera. Ô Dieu Tout-Puissant, je décrète que les ennemis cachés qui conspiraient dans les ténèbres ont été exposés et vaincus. Les forces spirituelles de la méchanceté qui opéraient contre moi ont été expulsées. Les principautés et les puissances qui gouvernaient ma vie ont été détrônées. Je marche dans la victoire totale parce que Christ a déjà remporté cette bataille. Seigneur, je prophétise que les portes de la prospérité se sont ouvertes toutes grandes. Des opportunités surnaturelles apparaissent. Des connexions divines sont établies. Des ressources abondantes affluent dans ma direction. Mon compte en banque sera multiplié. Mes affaires fructifieront. Mes investissements rapporteront au-delà de la moyenne. Père céleste, je déclare que ma foi est plus forte que jamais. Ma confiance en Dieu est inébranlable. Mon espoir est fondé sur le roc éternel. Je ne serai pas ébranlé par les circonstances.
Je ne serai pas déplacé par les adversités. Je resterai ferme car mes pieds sont plantés sur un terrain solide. Ô Dieu, je prophétise que ma famille est en train d'être complètement restaurée. Les relations brisées sont en cours de reconstruction. Les blessures émotionnelles profondes sont en train de guérir. Les traumatismes du passé sont en cours de traitement. La paix de Dieu règne dans ma maison. L'amour circule entre les membres de ma famille. L'harmonie prévaut dans mon foyer. Seigneur Jésus, je décrète que toute adversité se courbe devant mon Dieu. Toute tribulation se dissout devant sa puissance. Tout obstacle disparaît devant son autorité. Je marche de conquête en conquête, car le Seigneur des armées marche devant moi, préparant le chemin. Père bien-aimé, je prophétise que mon témoignage de transformation impactera des multitudes. Mon histoire de victoire inspirera des générations. Mon récit de miracle glorifiera le nom de Dieu. Ceux qui m'ont vu dans la pénurie témoigneront de mon abondance. Ceux qui m'ont connu dans la défaite assisteront à ma victoire. Ceux qui m'ont observé dans la misère contempleront ma prospérité. Ô Dieu, je déclare que ce n'est que le début. Le meilleur est encore à venir. Des jours plus grands arrivent. Des bénédictions plus abondantes sont en chemin. Des miracles plus extraordinaires approchent. Seigneur, je prophétise que je verrai des merveilles que mes yeux n'ont jamais vues. Je vivrai des miracles que mon esprit n'a jamais imaginés. Je recevrai des bénédictions que mon cœur n'a jamais rêvées. Car tu es le Dieu qui fait infiniment plus que tout ce que nous demandons ou pensons. Père Céleste, merci pour la transformation. Merci pour le nouveau temps. Merci pour la nouvelle histoire. Tout a changé. Tout est devenu nouveau. Gloire au nom de Jésus. Amen. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur Jésus-Christ, je te remercie pour cette puissante prière inspirée du psaume 59. Merci d'avoir rompu tous les liens de misère qui m'emprisonnaient. Merci d'avoir détruit toutes les malédictions qui me poursuivaient. Merci de m'avoir protégé de toute envie et de tout mauvais œil. Merci de m'avoir donné la victoire sur tous les ennemis, visibles et invisibles. Père Céleste, je sais que cette prière a libéré la puissance du ciel sur ma vie. Je sais que des anges ont été mobilisés en ma faveur. Je sais que des décrets ont été émis dans le monde spirituel. Je sais que ma situation ne sera plus jamais la même. Ô Dieu, je remets entre tes mains tout ce que j'ai demandé dans cette prière. Je suis convaincu que tu entends et que tu réponds. Je crois que tu agis et que tu transformes. Je dépose ma foi en ta puissance infaillible. Que tous ceux qui ont prié avec moi en cet instant soient abondamment bénis. Que chaque personne qui a dit Amen reçoive des miracles extraordinaires. Que chaque cœur qui s'est ouvert à toi soit visité par ton Saint-Esprit. Que le Seigneur te bénisse et te garde. Qu'il fasse briller son visage sur toi et t'accorde la paix. Que toutes les bénédictions déclarées dans cette prière s'accomplissent dans ta vie. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.